Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Республикӑн 2013 ҫулхи бюджечӗ тата 171 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Кӑҫалхи бюджета улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проектне сӳтсе яврӗҫ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн кӑҫалхи бюджечӗн тупӑш пайӗ 18,90% пысӑкланнӑ. Ҫапла майпа вӑл 35 миллиард та 595 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Тӑкаксем 24% ӳссе 38 миллиард та 402 миллион тенке ҫитнӗ. Бюджет дефицичӗ 2 миллиард та 807 миллион тенкӗ пулӗ. Патшалӑх парӑмӗ пӗлтӗрхинчен 1% чакнӑ. Ларура Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн фонд бюджечӗн тупӑш тата тӑкак пайӗ 10 миллион та 500 пин тенкӗ таран чакӗ. Ҫапла майпа 9 миллиард ытла тенкӗпе танлашӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов Чӑваш Республикин патшалӑх граждан служби ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Министрсем ӑна тӳрех ырларӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енре кӑҫал ял хуҫалӑхне хывма палӑртнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшне татах 18% ытла ӳстерме йышӑннӑ. Ку вӑл 2 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Паянхи куна чӑваш хресченне пулӑшмашкӑн тӗрлӗ шайри бюджетран 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран федераци хыснинчен 985 миллион тенкӗ яхӑн, республикӑран 402 миллион та 700 пин. Укҫа-тенкӗ чылай пайне 985 миллион патнеллех илнӗ кредитсен проценчӗсене саплаштарма уйӑрса панӑ. 66 миллион тенкӗ элита сортлӑ вӑрлӑх туса илме куҫарнӑ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӳстерме патшалӑх 118 миллион тенкӗлӗх ытла уйӑрса панӑ. Сӗт суса илекенсен тӑкакӗсене саплаштармашкӑн чи пысӑк пахалӑхлӑ пӗр литр сӗтшӗн 2 тенкӗ те 80 пус, пӗрремӗш сортлишӗн 90 пус панӑ. Пурӗ пӗтӗмпе республикипе сӗтшӗн хыснаран 134 миллион та 300 пин тенкӗ куҫарнӑ. Тӑрантармалли апат хакӗ ӳссе кайнипе сысна, чӑхашӗсем тата ҫӑмарта туса илекенсене пулӑшма патшалӑх 106 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑвашри пуҫлакан фермерсем тата ҫемье фермисем валли те 81 миллион тенкӗ укҫа куҫарса панӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтрах агропромышленность комплексне аталантарма Мускавран тата 167 миллион тенкӗ килсе ҫитмелле. Ӑна инвестици кредичӗсен процент ставкисене тӳлесе татмашкӑн тата страховани премийӗсен тӳлевӗсен пайне саплаштармашкӑн яраҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Ӗҫ укҫине ӳстересси, ӳстересси, хваттерпе тивӗҫтересси, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ, культура пахалӑхне ӳстересси, патшалӑх органӗсен ӗҫне тухӑҫлӑрах тӑвасси. Ҫак ыйтусене Владимир Путин 2012 ҫулхи майӑн ҫиччӗмӗшӗнче йышӑннӑ указӗнче палӑртса хунӑ. Вӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ, бюджетра укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ. Кун пирки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем Хусанта иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва уҫнӑ май Президентӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич кирек мӗнле пулсан та указсене пурнӑҫламаллине палӑртрӗ. Регионсен бюджечӗсене тӗпченӗ май тухӑҫ та, экономика аталанӑвӗ те малтан палӑртса хунинчен пӗчӗкрех пулни курӑннӑ. Апла пулин те ку халӑха шантарнине пурнӑҫламалла маррине пӗлтермест. Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов укҫа-тенкӗ ҫӑлкуҫӗсене тишкермелле, регионти ытти майсене пӑхса тухмалла терӗ. Бюджетпа ҫыхӑннӑ ыйтусене регионсен тата федераци министерствисен ертӳҫисем журналистсемсӗр сӳтсе яврӗҫ. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ васканине юратмасть. Лару малтан палӑртнӑ пек икӗ сехет мар, тӑватӑ сехете яхӑн пычӗ. Михаил Бабич журналистсене пӗлтернӗ тӑрӑх, ларура бюджет тупӑшне ӳстерме май паракан майсене тишкернӗ. Вӗрентӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, ытти тытӑмра лару-тӑру мӗнле пулнине пӑхса тухнӑ. Тутар Республикин Президенчӗ Рустав Минниханов ӗҫ укҫи ӳстернӗ май пулӑшу пахалӑхӗ улшӑннине те шута илмелле терӗ. Ун чухне ҫеҫ указ пурнӑҫланать теме пулать. Михаил Викторович Бабичӑн та, Антон Германович Силуановӑн та финанс министрӗн хӑйсен шайӗнче мӗнле ыйтусем, мӗнле кӑткӑс ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ паянхи куна пирӗн пурнӑҫра, ӑнлану пур. Ӑнлану пур анчах мар, вӗсен пӗлӳ те пур. Мӗнле йышӑнусем тата йышӑнмалла лайӑхрах ҫынсене социаллӑ енчен билетпӗр пулсассӑн ветерансене, ҫавнашкалах садиксене тӑвасси пирки, шкулсене ремонт тӑвасси пирки, здравоохранени учрежденийӗсене тата лайӑх шая ҫӗклесси пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Кашни регион сӗнӗвне финанс министерствинче тишкерсе йышӑну тӑвӗҫ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара ларурах татса пама май килнӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен дотацисемпе субсидисем кӑрлач уйӑхӗнчех ҫитӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вырӑнти тупӑш пайӗ чакнӑран ку ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Эппин, указсене пурнӑҫлассипе ыйтусем сиксе тухмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республики патшалӑх парӑмне чакарма палӑртнӑ Атӑл тӑрӑхӗнчи 5 регион йышне кӗнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑл 2 миллиард та 680 миллион тенкӗлӗх чакнӑ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫав парӑм миллиард ҫурӑпа танлашать. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительствӑра иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Сочири хӗллехи Олимп вӑййисен символӗн, унӑн ҫулӑмӗн эстафетине ирттерме хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех, терӗ физкультурӑпа спорт министрӗн ҫумӗ Сергей Шелдуков. Эстафета тӑршшӗ 33 ҫухрӑм, факела 163 ҫын йӑтса чупӗ. Вӗсем кашни 200 метртанах ылмашӑнса пырӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин эстафетӑн Шупашкарти маршручӗ пирки халӑха тӗплӗн каласа памалли ҫинчен асӑнчӗ. Мӗншӗн тесен ҫав кун уйрӑм ҫын транспорчӗшӗн кӑна мар, автобус-троллейбусшӑн та хӑш-пӗр ҫӗрте ҫулсем хупӑннӑран чӑрмавсем пулӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Мускавран ырӑ хыпарпа таврӑннӑ. Раҫҫей вице-премьерӗ Ольга Голодец ирттернӗ канашлура Чӑваш Республики чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Вӗрентӳпе медицина тытӑмӗнчи ҫул карттин индикативлӑ кӑтартӑвӗсемпе канашлура республика пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ ытти ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Раштавӑн 17-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗн тӗп ыйтӑвӗсене ҫутатма палӑртать, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене кӑтартӗ. Ҫак документ республика правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем валли малашне ӗҫлемелли программа пулӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Вӗсене уйӑх маларах йышӑнма пуҫланӑ. Мӗн кӑсӑклантарнине республикӑра пурӑнакансен ахаль ҫырупа, электронлӑ майпа тата телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме май пулнӑ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫырӑвӗпе тухса калаҫнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх органӗсен сайтӗнче пӑхма, Чӑваш Ен наци радиовӗпе 105 FM хумсем ҫинче тата Тӑван радиопа 103 FM хумсем ҫинче итлеме май пулӗ. Ҫӗмӗрле хулинчи коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑрӑва республика влаҫӗ куҫран вӗҫертмест. Хӑтлӑхпа тивӗҫтерекен организацисене вӑхӑтра тӑкаксене тӳлеменнипе муниципалитет тӑкаксем ӳсеҫҫӗ. Ҫак хулара пурӑнакансене вӗри шывсӑр хӑварас хӑрушлӑхран хӑтарма унта республика премьер-министрӗ Иван Моторин ҫитрӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑх икӗ урапа хусахлать. Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри урӑх пӗр муниципалитет та ҫак хула чухлӗ укҫа илмест. Анчах ҫынсен пурнӑҫӗ пурпӗр ҫӑмӑлланмасть. Ҫавӑнпа вӗсем кӑмӑлсӑрланнин сӑлтавӗ уҫҫӑн палӑрать. Кӑҫалхи ӑшӑ памалли тапхӑрта хатӗрленнӗ вӑхӑтра пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татма 61 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах лав вырӑнтан та тапранман. Ҫӗмӗрлери экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва хула пуҫлӑхӗ Сергей Яргунин уҫӑмлатрӗ. Предприятисем ӗҫлеҫҫӗ, пенсисене вӑхӑтра тӳлетпӗр. Анчах ҫӳп-ҫап турттарассипе, ҫул-йӗр тӑвассипе йывӑрлӑхсем пур, терӗ вӑл. Хӑвӑра шанса ӗҫлӗр, республика бюджетӗнчен мӗн чухлӗ укҫа уйӑрма палӑртнине шута илсе, терӗ премьер-министр ҫирӗппӗн. 2015 ҫулта Ҫӗмӗрлене федерацин монохула программипе укҫапа тивӗҫтерӗҫ. Анчах ун умӗн ҫанӑ тавӑрса кирлӗ документсене хатӗрлемелле. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Патшалӑхпа муниципалитет заказсене вырнаҫтарнӑ чухне коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ сахал мар тӗл пулать. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗн ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче Чӑваш Ен прокурорӗ Владимир Метелин пӗлтерчӗ. Республика прокуратурипе право йӗркине сыхлакан ытти органсен час-часах патшалӑх тата муниципалитет заказӗсене саккуна пӑхӑнмасӑр вырнаҫтарнӑ тӗслӗхсемпе тӗл пулма тӳр килет. Ытларах чухне ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, агропромышленноҫ комплексӗнче, ҫул-йӗр сарас ӗҫре, вӗрентӳ, медицина оборудованийӗпе препаратсене туяннӑ чухне саккуна пӑсни тӗл пулать. Чӑваш Республикин прокурорӗ Владимир Метелин пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 9 уйӑхра патшалӑхпа муниципалитет заказӗсене вырнаҫтарнӑ чухне саккуна пӑснӑ 500 тӗслӗхпе тӗл пулнӑ. 147 ҫынна дисциплинарлӑ, 102 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Саккуна пӑхӑнман 25 акта хирӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламанни час-часах тӗл пулкалать. Ку йӗркесӗрлӗх ытларах ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре тӗл пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Раҫҫей шайӗнчи уҫӑ муниципалитет конкурсра ҫӗнтерни ҫинчен хыпар ҫитрӗ. Леонид Черкесов хула округӗсен хушшинче йӗркеленӗ муниципалитет пӗрлӗхӗнчи уҫӑ пуҫлӑхӗ номинацире палӑрнӑ. Асӑннӑ конкурса Раҫҫей общество палати, Раҫҫей Федерацийӗн уҫӑ правительстви тата регионсен аталанӑвӗн министерствин финанспа экономика центрӗ пуҫару ирттернӗ. Ҫулсерен йӗркелекен уҫӑ муниципалитет конкурса хальхинче 250 муниципалитет пӗрлӗхӗ хутшӑннӑ. Виҫӗ номинаципе 300 ытла заявка тӑратнӑ пулнӑ. Муниципалитет пӗрлӗхӗн чи уҫӑ пуҫлӑхӗ номинацире ҫӗнтернӗшӗн Леонид Черкесова диплом панисӗр пуҫне хула пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Кашни ҫын кӗтекен чи пӗлтерӗшлӗ уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Анчах та уявра кӑмӑла хуҫас текенсем те пур. Чӗрӗ чӑрӑш касса ҫут ҫанталӑк пурлӑхне хапсӑннисӗр пуҫне хӑйсен енчӗкне те самай чӳхетеҫҫӗ. Апла пулсан тухтӑр тесе Ҫӗнӗ ҫул умӗн кашни ҫулах Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви чӗрӗ чӑрӑшсене сутмалли-туянмалли килӗшӳ тӑвать. Йывӑҫ касмалли йӗрке пур, ӑна саккунпа ҫирӗплетнӗ. Енчен те ҫак ӗҫе ирӗк илмесӗр пурнӑҫласан явап тытма тивӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн чӑрӑшсене уйрӑмах сыхламалла. Вӗсене усал шухӑшлисем касасран упраса хӑвармалла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ декабрӗн пӗрремӗшӗччен пуҫласа 31-мӗшӗччен Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин опытнӑй лесничествин специалисчӗсем темиҫе ушкӑн йӗркелесе хурала тухаҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫут ҫанталӑк тата экологи министерствипе сутмалли-туянмалли килӗшӳ тусан чӑрӑшсене касса сутма юрать. Кунта хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслев тата йӗрке пур. Специалистсем хӑш йывӑҫа касмаллине кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем миҫе ҫулта пулнине, ҫӳллӗшне шута илмелле. Хӑшӗ килӗшет, ҫавна йӑвантарма юрамасть. Касма юраканнисен шутӗнче пилӗк ҫулхи пӗр тата метр ҫурӑ тӑрӑшшӗ йывӑҫсем. Ҫавӑн пек хитре елка ӳстерес пулсассӑн питӗ нумай вӑхӑт иртет. И ӳстерме, конечно, нумай вӑй хумалла. Пӗр 8-7 ҫулта тин ҫамех пӗчӗк хитре елка пулса ҫитет. Ҫӗн ҫул умӗн, конечно, килеҫҫӗ ҫамрӑксем, хаваслӑ ҫынсем, мӗнле калас, илесшӗн ҫамех хитре елкӑна питӗ нумай ыйтаҫҫӗ. Конечно, ыйтнине кура чун савӑнать, ӳстерсе панӑ япала илнине курсассӑн, ну, ҫынсем те савӑнаҫҫӗ ҫӗн ҫулта, конечно. Йывӑҫсене сиен кӳнӗшӗн граждансен 3 000 тенкӗ таран, юридици сӑпачӗсен 100 000 тенкӗ штраф тӳлеме тивӗ. Паянхи куна саккуна пӑснисем пулман-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. 65 ҫул каялла Ҫӗрпӳ хулинче республикӑн культура училищи уҫӑлнӑ. 1999 ҫулта ӑна Шупашкара куҫарнӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул тыярмра. 1917-мӗш ҫулта гражданла мӑшӑрлану, ачасем тата пурнӑҫри пулӑмсене шута илекен кӗнеке уҫасси пирки декрет йышӑннӑ. Ҫакӑнтанпа Раҫҫейре ЗАГС тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ та. Кунта ҫыннӑн пурнӑҫне ҫуралнӑ кунран пуҫласа мӗн ҫӗре кӗричченех шута илеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра 30 яхӑн ЗАГС уйрӑмӗ ӗҫлет. Валентин Урдаш 1924 ҫулта Тутар Республикинче Пӑва районӗнчи Раккасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1943 ҫулта вӑрҫа тухса кайнӑ. Унта йывӑр аманса ӗмӗрлӗхе сусӑр пулса юлнӑ. 1944 ҫултан пуҫласа Шупашкарта пурӑннӑ, радиокомитетра ӗҫленӗ. Халӑхра поэт-юрӑҫ пек палӑрнӑ. Православи тӗнне ӗненекенсем Микул кунне раштавӑн 19-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ҫветтуе Раҫҫейре уйрӑмах сума сӑваҫҫӗ. Турӑ хыҫҫӑн вӑл ҫынсен хутне кӗрессипе иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Вӑл ҫӗр ӗҫне тата выльӑх-чӗрлӗхе, ҫул ҫӳрекенсене хӳтӗлекен, инкек-синкекрен сыхлакан чи йывӑр самантсенче пулӑшакан шутланать. 1920-мӗш ҫулхи декабрӗн 22-мӗшӗнче патшалӑх электрификаци планне йышӑннӑ. Ҫавӑнтанпа энергетиксем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян ку тытӑм инновацисене пурнӑҫа кӗртет. Мускавра пӗрремӗш хут патшалӑхпа тӗн хушшинчи ҫыхӑнусене тишкерес тӗллевпе форум иртрӗ. Унта Раҫҫей, Америка, Европа ҫӗршывӗсен ӑсчахӗсем, тӗрлӗ тӗн ушкӑнӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑ икӗ тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене, йывӑрлӑхсене шута илсе правительство шайӗнче тӗрлӗ йышӑнусем тума шантарчӗҫ. Мускавра 40 ытла тӗн ушкӑнӗ шутланать. Ҫӗршыв анлӑшӗнче вӗсем тата нумайрах. Тӗнчен кашни кӗтесӗнче хӑйсен чун йӑпатмӑшӗ, Турӑ ҫӑлаканӗ пур. Тӗн тата патшалӑх хальхи вӑхӑтри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Мускав правительствин пуҫарӑвӗпе ҫӗршывӑн тӗп хулинче форум иртрӗ. Ун пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ҫак мероприятие йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллев – конфессисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашасси, вӗсенчен чи усӑллӑ сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртме юрӑхлӑ шухӑшсене суйласси, патшалӑх. Патшалӑхӑн аталану программине никӗс хывасси. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн чи малтан йышӑннӑ тӗн ертӳҫисем сӑмах илчӗҫ. Юлашки 20 ҫулта Раҫҫей Европӑран чылай уйрӑлса тӑни пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, ҫур чӗрӗк ӗмӗр каялла совет саманинче пирӗн ҫӗршывра Турра ӗненме юраман, ӑна хирӗҫле политика пынӑ. Ҫавӑнпа кӑмӑл-сипетлӗх тӗлӗшӗнчен Европа ҫыннисем пиртен таҫта малта пулнӑ. Халӗ вара ҫак рольсем пуҫӗпех улшӑнчӗҫ, терӗ Илларион Волоколамский митрополит. Раҫҫей аталану ҫулӗпе ҫирӗппӗн утать. Юлашки 25 ҫулта 25 пин чиркӗве, 7 пин мӑсӑльман мечетне юсанӑ, ҫӗннисене лартнӑ. Пленарлӑ лару вӗҫленсен экспертсем залсем тӑрӑх пайланчӗҫ, тавлашуллӑ ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Европӑра ҫемье, вӗрентӳ тытӑмӗсем хавшаса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейре ҫак шурлӑха илсе пыракан ҫулран пӑрӑнмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла терӗҫ форумра тухса калаҫакансем. Патшалӑхӑн тӗн витӗмӗпе пурӑнакан ушкӑнсене социаллӑ пулӑшу кӳмелле пулӗ. Ҫак форума малашне кашни ҫулах ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Наци телерадиокомпанийӗ хӑйӗн хӑватне ӳстерсех пырать. Паян радиохумсем ҫинче ҫӗнӗ тӑван радио янӑраса кайрӗ. Хальлӗхе вӑл тест режимӗпе 103 хумсем ҫинче ӗҫлет. Кун пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.